Cuts and Curves, Subway y Boticanan Medic ta presenta. Preshon halto ta un tópiko ku ta yega na gran mayoria di nos den komunidat. Djis pa ilustrá un poko mi ta kompartí e siguiente datosnan ku boso. Un den kada dos hende hòmber ta sufri di preshon halto i un den kada tres hende muher. Preshon haltu ta un di e malesanan mas komun den nos komunidat, banda di diabetis i kanser. E gruponan menshoná di preshon haltu ta entre e edat di 25 pa 64 aña i e grupo spesífiko aki ta netamente e grupo mayor grandi den nos sektor laboral. Den kuadro di konsientisashon pa ku e kondishon di preshon haltu, nos a kombersá ku e dòkter di SVB pa konta nos mas detaye di e asesino silensioso aki. Ban kuminsá na kiko esaki ta nifiká eksaktamente. Ora bo papia di preshon haltu, kiko esaki ta? Well, preshon haltu ta e kondishon médiko kaminda ku bo kurpa ta manehá preshonnan arterial di base mas haltu di loke normalmente e tin supos di handle. Ban bisa bo bo nulpunt di preshon ta mas haltu di loke normalmente tin supos di ta i esei tin su konsekuensianan di salud at the long run. Awor kiko ta asina ku un hende na kas ku kiko asina e por kuminsá nota ku e ta bisa hey mi ta bayendo den e direkshon einan? Absolutamente nada. Preshon arterial halto ta un malesa ku ta kursa sin ningun tipo di síntoma te ora ku bo por bisa ku bo a haya un un kondishon klíniko asosiá, dus ku un òf ku un órgano ku ta mas sensibel na preshon esta riñon, celebro cu curason ta wordo afecta, dus ora bo haya un condicion di curason of bo haya un stroke of bo riñonnan a stop traha, e ora ey bo a ripara cu bo tin presion alto y ta pesey tambe ta hopi importante pa midiele pa pa bo por sa unda bo ta para pasobra si bo no sa, si bo no midi, bo nunca ta bay haya sa cu bo ta sufriendo di presion alto. Prevenshon ta keda un aspekto importante i e dòkter ta menshoná algun faktor ku e pashènt mes por tene na kuenta kuné. Nos tin faktornan di riesgo ku ta kambiabel i faktornan di riesgo ku no ta kambiabel. Por ehèmpel, edat ta un ku nos no por kambia, e género ta un ku nos no por kambia, pero humamentu sí, si nos stòp di huma, esei por kambia. E ingesta di salo, si nos redusí e ingesta di salo na un 2.5 miligram pa dia ta ta hasi un diferensia grandi. I si bo kustumá di kome sin salu ta mihó ainda. P'esei tin hopi sustitutonan, pero ya esei ta tereno di un nutrishonista pa duna advis riba esei. Manehá bon loke ta e kolesteròl, ya, ta un otro faktor di riesgo. Si bo ta obeso, obesidat ta relashoná direktamente ku un inkremento di bo tenshon arterial. Dus si bo kontrolá bo peso òf bo baha bo peso, esei ta bai tin un efekto direktamente riba bo preshon arterial. E di dos kos ta pa si un biaha ku bo tin daño na bo órganonan, nan ban bisa selebro, riñon òf kurason, prokurá pa e kondishonnan ei keda bon bou kontrol dor di keda bo mes e ora ei riba e konsehonan ku e médiko ta duna bo i bebe e remedinan ku a wòrdu preskribí manera ku nan a wòrdu preskribí, asistí na bo kontrolnan regular. E di tres kos ta ku bo por hasi ta. Kontrolá e kondishonnan klíniko asosiá kuné, por ehèmpel diabetes mellitus òf un biaha ku bo a konfirmá ku bo tin algun enfermedat arterial oklusivo òf no oklusivo, si bo tin enfermedat di riñon òf si bo tin enfermedat di bo di bo adersnan na nivel perifériko. Obesidat tambe tin su laso direkto ku preshon halto. Esaki ta sientífikamente probá. Hopi biaha hendenan ta bisa ku mi tin un problema di sobrepeso i nan ta hasi nan bèst, pero nan bèst ta bai te ku te ku asina leu di di bai yama un un bai seke dòkter un ratu, anto papia di e problema òf papia ku e persona ku bo tin banda di bo over di esei, pero fuera di esei nos no ta hasi ningun poging realístiko pa kambia e e kustumbernan i i Den e cambio di custumbernan bo mester begeleiding y pero pa esey awor aki Aruba ta trahando riba un structura y awor aki nos tin un plataforma di diferente instancianan cu ta welen pa traha riba esey. Como control medico na SVB e ta comenta cu 10 pa 15% di su consultanan ta relaciona cu presion halto. Esaki sigur tin su efectonan riba e cifra di absentismo na pia di trabou tambe. Contrario na na casonan cu ta di di absentismo cu ta mas largo caminda cu e compania trankilamente sa cu e no ta bay conta cu un trahador pa un tempo determina, numa wat cinco, seis, ocho siman, nan por busca un uitzendkracht pa of un otro persona cu ta reemplacele. Pero den kaso di hipertenshon, e absentismo ta asina onverwachts, ja, ku ta stroba e day-to-day operations dan i ora esei ta hiba ora e un karga èkstra na e demas koleganan, fuera di ku e operashon di e kompania komo tal ta wòrdu ta mira su mes strobá. Dus den parti di produktividat e tin un influensia negativo inmediato. Si bo ta papiando ku e hipertenshon a hiba na algun daño, ora bo ta papiando di un absentismo mas largu, pues at the long run esei tambe ta kosta e doñonan di trabou mas, pasobra entre mas hopi prevalensia bo ta wak di malesanan ku ta hiba na absentismo, mas e fondonan ta wòrdu belast ku esaki, i esei tin komo konsekuensia ku na final nos tur tin ku bai paga e ora i mas premi pa por cover e riesgo ei. Dus mas trempan nos tur traha riba e problema, e ta eigenlijk mas mihó. No por stòp di reiterá e importansia di prevenshon. Monitorisá bo preshon. Dus un adulto mayor riba 25 aña tin ku chèk su preshon por lo ménos un biaha pa aña. I e midimentu di preshon ta algu hopi simpel i ta na Aruba bo por bo tin botikanan ku bo por hasi esei. Wit Gele Kruis por hasi esei ora nan bai na e kompania òf bai direktamente na ofisina di Wit Gele Kruis. Bo por bai serka bo dòkter di kas. Si bo ta haya bo mes envolví den absentismo, bo por pidi e dòkternan di SVB pa tuma bo preshon i duna bo advis al respekto. Den kuanto di advis, e kosnan ku mas influensia tin riba preshon arterial ta bo lifestyle. I bo lifestyle ta impliká bebe sufisiente awa, ya, 2 pa 3 liter di awa den un ambiente manera Aruba, disminuí e kantidat di salu den kuminda, oumentá bo nivel di aktividat físiko pa 30 minüt pa dia, por lo ménos 5 dia pa siman. Krachttraining ta pa na un rasio di dos bes pa siman tambe ta wak su mes asosiá ku un disminushon di preshon arterial. Stòp di huma ta unu, i si bo ta konsiderando di huma, no huma. Ja. Evitá lugánan ku ta yen di huma, komo kasinonan i lugánan asina. Eseinan ta uso moderá di alkohòl, ta un otro intervenshon kaminda bo ta bisa, hey, esaki ta algu ku por yuda mi. Siña manehá situashonnan stresante, siña cope ku strès tambe ta algu importante. Esei ta mas ke todo relashoná ku kon bo ta bai evitá e krísis hipertensivonan, ja, ku ta e pik ku por hiba na algun evento serebrovaskular. Eseinan ta mas o ménos loke e persona mes por hasi pa su mes, lokual ta hopi, pasobra loke e dòkternan por hasi ta duna bo remedi òf monitorisá si tin òf no tin daño, i un biaha ku tin daño purba di beperk e daño ei, pero pa evitá di yega na e punto ei e ta den man di e persona mes. Manera bo por a skucha, kondishon di preshon haltu ta konsekuensia di un estilo di bida. Pa tur hefenan i doñonan di negoshi, si inkorporá e tipsnan den kultura korporativo, tin ménos kondukta di riesgo den ambiente laboral. Tur huntu ta hasi ku ménos probabel ku e trahadó ta wak su mes den apsentismo pa via di hipertenshon. Movishon ta esensial. Praktiká kualke tipo di movishon por lo ménos 30 minüt pa dia, 5 dia pa siman. Inkorporá 2 dia pa siman entrenamentu di forsa, usando peso, por ehèmpel. E aspekto di kontròl di strès tambe ta di suma importansia. I un otro faktor ku nos no por laga afó, alimentashon. Disminuí uso di salu. I papiando di salu, well, mas aki ratu nos tin departamento di salubridat ku ta konsientisá nos riba e kantidat di salu ku tin den nos kuminda diario. Esta simplemente e salu agregá. Un otro opshon ta pa bo traha mes un chicken noodle.